Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The VAX. Depende sa vaccine, ga-range sa between 21 to 28 days. Pero amo na sa subong nga may mga studies na gina-obra kita nga base malengthen pag ang between first and second dose or pwede nga single dose vaccination na lang kita. So we will just wait sa mga studies. Pwede kayo karasig nila sa researches regarding the vaccination program. Kung ano ang pinaka-best ng vaccination program kung makakover sa mas madamong nga tao kag less ang mga minor side effects.